Te mai se upuma le fiong Paia le tu e whaimba. Faatofa muanga le Faafeiloaiga i le nei tae au. O maia, tātou ai ele maunga o Iova, o le whale o le atua o Iakopo. Ea o mai foi o ia ia te i tātou i o nala. O na tātou sa vali ai lea i o nala. O le vi inga o le whaafitai, o le whaamanu ma le whaanetanga, e au ino tātou whaafoi i le atua i le nei tae au. O lona Sapati Paia, ona o lona alofa ma lona ngali leile whaatua o ia ua malei fua mai ai lo nuu i whangunga lelei, ia mawalunga ai lona vi inga. Vea leo e whaima au Faafeiloai, au Faatalofa, sunga le te itai mta ngā luenga, ia e teinane o le mta ngā luenga Aukilani Sisifo, i lalo le whaamalmalunga le mta ngā luenga tele Aukilani i mātū. E vatuai o le au Faafeiloai ma le au Faatalofa. I le mamalu Amata e fio le ngā luenga o au i le alulangi. Sunga le taitai au au pāstala i moana o Wili Papu, le whaletua i atiana ma le Nofosao. Le ngātai lea e Faafeiloai atu i le au tustusi o le ngā luenga o au o ia foi o le sui taitai o le tātou ngā luenga. Pasta pali au mua ia feta ma se pau. Ma le whaletua ma le Nofosao. Ia e teinane o le sunga le teu o lor ngā luenga o au. Pasta Witualangi ate tanu wasa le whaletua ia ave ma le Nofosao. Faafeiloai atu i te itai mata ngā luenga
o le ngaluenga o au i le laulangi. Le au fai ngaluenga, ma le loa loa o le ngaluenga o au. Swafa manu malolo tātou, tua mātou te whaapea tuai. Tā lofa, tā lofa, tā lofa lava. Faapitoa o ngafa le anganga Faafeiloaiga i le nei tai au. I le malu si o tātou atunu o Samoa. Ia oe ua fai mawhiawhianga. Ia nei Sauniga. Ia wa vea o se whaamalo si au ia te utou. Ia a o se whaamanianga i le nei tu o le tātou ngā luenga. Talo le tua, ia iai ana whaamanianga i le amataina o le lua i Sauniga o le nei Sapati. E ala i le a o sa. Ai le i amataina le sona le nei tai au. Ia wa iai le au fai Pese Faapitoa le nei tai au. Ia o te wala watu ma le whaaloalo. Ia o loutou wa vanoa Faaulo le nei. Faafetai.
te walau ma le whaaloalo i mamalu le tātou tapo inga. Tātou whaamaulalo e lumo le atua le Tatalo. I o wala mātou tamā o le langi. I le swafa manu mālolo alo pelo i sukiwiso lo mātou ri ima lo mātou whaola. Mātou te walau atuai. Ava o le tamā. I le ava tele ma le whaaloalo. Moli atuai la mātou whaafitai le angalelei ma le lofa o lau fio. Lo lofa le Faafeiloaiga e le tangata. Lo lofa lau tele e lo loto e maulunga e le opo. E le Iosia e le opoina. Mātou te le Faafeiloaiga e te leo le angalelei o lau fio. Hau mātou soso atu. Whaia umo mātou sui tama. Mātou te walau mo mori atu le mātou whaftai. Mai le nā vaiaso, nā from le Sapati o tuanai. Si o mai nei Sapati. Whaftai le angalelei o tama. Whaftai le au lofa, le au whaola. Na e la vei lo latu soifua o se mātou wola. E ui fo na mātou whaalongoina. Le leo rama e ale lo. I le walau pa ia lau fio se tasio au ona toa i tonu o lau karasia. Ai mātou te le Faameiloaiga lo finagalo. E pule ao lava lau fio. O mātou o ngā luenga ao. Mo mori whaftai wa vefo le tōtasi. Ai tuu le tōlasi. Le atama mo mori ai le whaftai. Te le lava tama. I le soifua lau leima le mawhai o na mātou. E ui lava ina le o mawhai peo na. Tu whatasia i mātou ma watu whatasi le venga. Le tua e ofo mātou loto. I le technology wa Tuiloma e Faaiuina i lau whanau. Mātou mwhai e mātou whasila whai. I ura mātou whasila whai utila maula. Ia te māma taltonu. Wa e whaia ni awa nōlelei. Mātou te mafuta ai. Lea tele pele vi inga. Mai lau fio o le whaavavau lava. Le lanu. E le lanu sa mātou upu. Ia tauia e pua e ula. Lo mātou wala au atu hawa orta ma whaftai le angalelei. Whaftai le lofa. Whaato ese tamani o mātou. Leu o mātou. A lofa mwha maa ngalo e mātou. Tatalo. Le alo Liutana Lilo Sapati Paia. Stiula o iluma. Sa unua leo la amana vaina. Ma whaamalam la meina lau a fionga. Tama ia saa atu leutu al whaimea. Ia mana i un safau. Ia meise foi le whaalongo lau whanau. Ia swoto sinaina o lato loto mo lato finangalo. Ini ia veo mato loto ma ele lei. E pa u ia ila o fionga pa ia. Ma suia ai o mato wola. Ia vea mato pei o Yesu whamone mole. O le mato vala aulea. Ala atu le mato Tatalo whamone mole tama. I le suafo Yesu. Amene. Amen. O te whaatalo whatu le e mano o tātou ngā ruenga. Au mai lama isi o tātou te tai ma le komiti. Ia le ngata i leo le malo le Ekalisia whamate fia le tua. O tātou maua le nei tai au. E tātou tāpua e tuailo tātou tua le langi vi ele li. Vi ero tātou tua i le soifua mnuia. I le malosi o Faaiuina. I lana Ekalisia o mwhainu tātou toe Faaiuina mawhita whai nei tai au toa. Ma le matango fie o lona Sapati Paia. Faaiuina vi inga ma le whaftai le tua o tātou maua nei mnoa. Peitai o mai a le Faafeiloaiga. Ia o la malauina le tātou fia. Lau whaia le tātou talo tala i tātou le sona nei tai au. Lo mātou tamai o le langi. O mātou whaftai tele i lo alofa ma lo Augalelei. O mātou maua le nei avanoa le tua mātou te whaalatalata atua i atoe. O mātou tapua i atua i lau fio. E tusa o Sauniga pa ia o lo Sapati. Mātou ole le anga sae fio mai. Nei se poto i se tasio i mātou. A mātou i loana whanango lango i lo lava a o malo mana. Leli ia a o mai mātou i au e fionga. Talo le talaina fina ngalo mo mātou loto. E se i mātou whalongo se a so fina ngalo.
e lima teiteina ai lau e kalesia o mātou i lalo nei, le nei nuu le tūmau. Tā pena ai mātou mō aso whaingatā. Ai sili le wha moe ta lato leo ti. Le aso wha auro e te whio mai ai. Ia vi elo swafa le nei tai au. Ia vi iau e wha lava. Ono Yesu. Amen. O te manatu o le nei tai au. O le tātou le sona. I tai au nei. Ia mo i tātou. Ina ia mwhai o na tātou. O na tātou silifia mo tātou loa. Ia le whina ngalo le tua. A o tātou savavali ma savalia o taimi whaiu. O le neifonga ele ele. E pe ona soifua mo tātou walai. Na maile le sona mo tātou. E toi whamanatu i atu oe. Ma toi whamanatu i ate i tā ua. E tā ua. O le soifua mle ola e te ina. E le atua. Ma ia e loa. Ma o tā i loa. Le wala au le atua i lo soifua mle ola. Ina ia tai ai le wha moe. Walata mai le aso. E umai le nei paneta. Al sili. O fe te tuai. Te le whatali sa iho o le teimea o mai eisa wanga. A o le teimea o mai eisa wanga o tapunia. Probation is close. I lunga whanga ele nei whanau o le atua. Al teimin nei, SISDAC. Ai mai se uso mainga. Mau o maua maile nei ala ea. Ala atele nei tai au. Ele o tai au. Al teimin nei. Make a move. Quickly. Now. Before it's too late. Ma whangana ua mai eile. Le upo le atua nei tai au. Ona mai leo le Vaotuua leo le sona nei tai au. SISDAC. Mai se le mamalu o la fia. Ua tau au na umal teimi. Time is about to finish. Time is running out on us as a church. Whape nā fwoi laulangi. Ua tau au na umal taimi SISDAC. Whamele upo Yesu whai tau tuso luka o na tāpu sutolu. Sili le tasi awao ino ua malanga atu Yesu e alu Ierusalema. Ai sili le tasi awao. E toa i titi ea. E Faaiuina. E toa i titi e Faaiuina. Ua fasili tangata lau tele. A ua le fasili. Po ani mea te whaia ina ia Faaiuina iau. E whape nā fwoi se langona nei tai au SISDAC. O le ase mea te whaia. E te ilohai. Wa iai le wha moe moe. A ua tatu fasili pe to i titi e Faaiuina. O le fasili lau tele, mo le manatu lau tele nā. Pe tai fasili fo ia toi. Fasili fo i whailaunga ia te awia. Po a o me whai, o te maua ai le ola e whavau. Whamele upo Yesu malantali le o lea. I tangata le na fasili, e mai i o tau fina finau. I o tau uluatu. I le Faitoa Vapiapi. Faitoa Vapiapi to Swe Britannia is a straight gate. E Levaa tele. E Vapiapi e le whaingofie. E le whaingofie. Fina finau e mawale upu Wha Britannia le strive.
Strive. Strive sa mala upu eleni ala akoniso mai. Akoniso mai. E sa ule upu Peritania ala akani. Akoniso mai to take pain. Pain. You go through struggle. You wrestle your way through hardship. Ngā luenga le tua le whaingofie. E le whaingofie SISDAC. Whamele upo Yesu. O na matanga leo tātou le sona tai au nei. SISDAC. Strive. Fina finau o lo tau ti ngā. Tau mti ngā. Te le whewhe. E se me tasi e te whewhe ai. Wha whewhe mariti a poleo. Wha whewhe mai malo. Tō whia ni sau tau awa lewa na loto. E wha la mai loa tui. Wha la mai loa le whana. Wha la mai loa. O mea te loa e te ti ngai. E whewhe loa. Na fuangana ua mai le sona tai au nei. SISDAC. Ia o tau finau. Tau tau luatu. I le Faitoa wa api. Lau mai a wha wawe vaenga lea. Vaenga mo mua le sona. Lo Vaeluaga. Lo tā Vaeluaga. Whai tau tusa tani elo na tau poe. Lua wha wawe atu no tātou teimi. Wailoa umai tātou. Walau sila fia umai tātou. Ia le miti a Nebuchadnezzar. Al me ofo ai. Wa whaali mai e le atua. I le tupu. E leo se tupu le nu o le atua. O le tupu whapaupau. A ave e le atua, le miti. A o iaita ngata o le atua e whamatalaina. Tau tia sila mari tātou wata. Te le toi whamatala nau e sila fia. Babilonia, me taim Persia, Eleni, Roma whapaupau au maha. Ma vai fa melu pole tua o uma. E tu lai mai oe uma. Tu lai mai oe uma. Down. Wa Amata na pu taimi. Sa umili taimi. Ai fa melu pole tua ma vai oe. Wa pu taimi SISDAC. Time has finished. Time is running out. Ne whawhitono ti a. Whamele upo ale, tuspa ia. Tusilava leo tani anu whamei o taimi o ia tupu. O na pō ia tupu. Vai ngā taimi o ia tupu. E ai tā vale mai maa. O lea la vai anu taimi. O pu taimi. Tapu vai ua mea mo mea. Faafitoa ti a. E o mai taimi neo tatu. E whai mai le upua al tuspa ia. O na pō ia tupu. Lai ai malo ia. Ea. E ta vale mai il maa. Matua pu taimi SISDAC. Ani o mea whai. What are you doing? What are you doing in church? It's time to go to work. Ngā lue mo le tua. Ngā lue mo le tua. Ai le yo o le aso. E umai whai ngā mea le tua. Walangi. Tā whonga mau. O le whiwhilia o e o tau, o whiwhilia o tau iau. O le kīra. E le o se whai au. E le o se tasi na tō whia oe. Mai fo e ei teimi. E ei tofi a le atua e tō whia i tangata i tono loto le kalesia. Ai ei teimi e sili ei le tofi talinga.
Ei te mea o mai lo leita matua ngalo ia te oelo Vaeluaga. Ai whai mai sila. Me lo upua le li whaola, le whiwhilia a ue o tō. A wa uno whiwhilia o tō, whai mai lea. Ua o tuina atu o tō, ia o tō wō, ma ia fua mai. So, o le purpose, SISDAC, o le purpose na whiwhilia ai o e le atua. E le ina ia e tātou whaamaurulunga le tofi. Ma show off i le tofi. Ma mana o na o le tofi. O le mafua anga. Na whiwhilia ai e Yesu. Lana e kalesia. Mafua anga na whiwhilia ai Yesu oe. A vea oe mawhaiwhi au. A vea oe ma Toeaina. A vea oe ma ti akono. A vea oe ma te utupe. A vea oe ma whailau tusi. So se tofi le lotu. I tu atu le fono na whiwhilia. Na iei nganga pa ia o le atua. So o le purpose na tofi ai o le atua. I le ina ia shouta ua le tofi. Ma wha maua lunga le tofi, ma lo whape ifo. Ua sili ha o inisi. The sole purpose, whamelupa Yesu, ia e fua mai. You must bear fruits. That's why you've been chosen in a particular position in church. Tofi le lotu. I te ngata e watu tofi o nofo. I te ngata e watu lo tofi wha maua lunga. Wa aola na pea. Ma wha maua lunga ai. A wangalo. E lei tō fia i estangata. Te mei o tō fua. O lesi me so ai te mai. Make sure a o tō fua mai. Keep it. Make sure e te tū mau. Ia tū mau o tō fua. Okay. Wa fua. Fua le lei. Fua le loto le lei. Ei fua le anganga pa ia lon sai. I te ngata hita lo le lava lon sai. Alu upu masoa. Fua le lofa, fatino. Fua le oli. Fua le hanga le lei. E leo se fua le hanga pa ia, o le mui. O la au le hanga na. Fua le whapalpale. Fua le whatuatua. Whai mai ia tō fua mai. Ia tū mau o tō fua. SISDAC is special o Vaeluaga. Se sila ma te elo mtau puna sulu. Te le tau au ili ai naua sila fia. Mai wa latu mtai. Ala usua tu mtai. O mo tangato tu. I tai ao. Tu lai tolu. Te mi Faaiuina. I tai ao. Faatuai. Oe ngā luele. E tō vine. Na o lea. Au te vati a te o tau se me tusa. Tasil te nari. Le toni o le tutongi o tangata whainga luenga i le aso atoa. E wha mai wa o nei le vaenga na. Ai toi latu toi maua iso tu le tulai ono mani tulai iwa. Wha tulai me tau te tuai na. O mai o. Au te vati a te o tō. Se me tusa. Le te nari e tasi. E peia alena promise ai. Tangata iana mua. Sa tauna le aise si ko. Pei tai o toi a latu al matai. Ai tangata o tutul mga hala. Whai atu lupo matai. Sole. Ai se au tau tua i le singa luenga. Whai mari upo tangata ia. E le aise sin whai mai a te mato. Whafonga. Mai e le aise sin whai mai a te mato. O le kolea. Le tu la muli. Le tu la sutasi. E le se kola si tangata. Whai mai le upo tangata ia. E le aise sin whai mai a te mato. So o le kolea. O le kol. E spesoa. O le kola matai. Yesu.
They too lies with tasi. The 11th hour call. SISDAC o oe lea. O le call now e. Mata o eiloa. Whamele upa Yesu. Te mai ele filifilia. A ue o tau. O ha uno u filifilia o tau. Le vala au lea. Whamata o eiloa. Last hour. Matua pu ultaimi. SISDAC. Matua pu ultaimi. 1 more hour to work. So wala se taimi. E toi fata malai, le se taimi toi ita ai a pai mala fai, le se taimi toi mui ai, le se taimi toi te e ai. Amen. Okay. Ai foi. La to mai le siata, e ka le sia. Woi lo mo fai tata tala lea. Vai tau tu se wharinga no mtau pu, lua no mtau pe tolu. E tolu. E feso, se murana per kamo, tu atira sorteisa flater whaia malatikaia. Wa uma. La sanga le kale siana, vai mai ele tua. Wa uma. Ai fe auna ave ai ele tua. Tu lai mai lautikaia, o tangata whamasanonga. E kale sia o la sanga muli rafine. Tasi varu fafa. Tasi iwa fitu. Na alu ai Dr. Peach present le kore medallion. I le pope le Vatikana. Ma sai nia hai pepa. O mātou le sfitu. O le toia fio mai. O le pat. O le pato lotu pope. Ma umai lo nato teimi. Tolu ma le afa tausanga. Ai le stala. Ma tu lai mai. E o toi o whanau. Ma tai alo e lus fulu. Le fata oto lena fata au matu nei. Ele i lopo hai. Ao le kola Yesu. E kora i tangata ia. Pei tai wa o maritu se whalinga. Au a mai e Yesu le ingoa. Lea le ingoa. The remnant. Oi wa tatoe. Le whalinga no mtau pasfulu lua whai pasu fitu. E waita fo ta rako fine. O na latu leo i e tau mai e wa totoe o le whanau. O e numero tele. SISDAC, elena o SISDAC, ni remnant. Elena o SISDAC, but o SISDAC, na spearheadinga, na mua, na taimua, we're the biggest one. Out of the remnant, all around the world, SISDAC is the biggest organization, denomination, of the remnant. Elena tātou la. Tu lai mai atu nu tai tasi. Ai malanga i nu tai tasi. Wa iai le movement lea. The independent movements. Auaina Amata, Amata SISDAC. So o SISDAC la. E special o Vaeluaga. Sau ala sang o fine. Fa fine o mai ala tukaia fa fine. No umaro lea. Fiu e to su esesi. Ai mapuna mai i whaaringa lo mtau pa sufitu. Whamele upo o Yesu lawa na call ma tailo mtau pa lusfulu. The 11th hour call. Ai whaingoa Yesu whaaringa lo mtau pa sulua. Whai pa sufitu o e watatoe the remnants. Special o ta Vaeluaga. Sisila. Ile statu wata. Sisila. SISDAC was born on this day. O le taimi tonu lea. Ta si iwa marusfulu. Se te malua sfulu iwa. Na whanau ai. Ma le stala. SISDAC i New Zealand. Happy birthday. SISDAC. Amen. Le asona ina whanau ai.
vaiaso len tenei, a o le aso lea. A toa i le whāsultasi o tausanga talu na le stala, le wala aua le atua i eo totoe. Le kalesia a le atua. SISDAC was born on this day, a remnant church, SISDAC. Aso lu suluiva o se tema. Tasiva varsfulu. Se ia o le aso lu suluiva o se tema le lua feluatasi. SISDAC is 41 years of age. Hallelujah. Amen. Happy birthday, SISDAC. Well done. Whaftai so tātou teitai. Whaftai teita inga o le nganga paia. Whaftai mua au. La tau e na saina nga su. O le tai au. Le soifua so tātou ta māmalo loman mano. O tai bao. La tau na tai moina. Manisi o le maua o la tu swafa. Anai te whafafonga mai. Ele ngalo o to. Sia, ele os tangata. Ele os tangata. Na Vaeluaga o he. Ale Vaeluaga. Le tu la sutasi o le Vaeluaga le tu. Fasu tasi tau sanga. E ofo le loto. E ha e maunga. E ifo i vanu. Faafitau le ui ale kalesia. E le Faaiuina. Na hato te ilo le history. Le talaanga. O le tau whaabahava o le tatou sāma le amtanga. Faaftai le lofa le tua. A inga tai tasi o le nenga luenga. Amuia oe. Amuia. Wai sapi. I maho mali e. Hona le Vaeluaga le tua. Amuia oe. Fasul tasi tausanga. SISDAC au nei ngalo ia tau e mau. Wa Amata na tā ui atu. Isi taimi pito selin whainga tā. Ele i ai talu na whaafai nei laulangi. Fasu tasi tausanga. Amen. Whaaftai sio tatu te tai. Nena ame le television. Ele i ai sa sina ame ia le tua mana uia. Le ato mose. Fai mai o aise me o te mana o le nua te whaali perfeta. A laua o na mose. Le ise ta se tusa mai a luto maulalo. Fai mai a matala noa ma te whaafsanga i face to face. I heard le loto I telo taimi. E hita ngata e challenginga le no foala I e teitai. Ma fau ia koruma. Pi ramo mo tatano. Le taimi na lato challenging ai. Mose. A rona miriama. Famele upo le tua. O ese. Puno no ilano. Ele o tou leo fai ai. Au au. Tele o taimi te wha longo. Ilau fai ngā ruenga. Challenge te tai. E ita te tai. Please. Tu upea. Firfilinga. Tu upea. Firfilinga. Tu ia te ia. Ia te ia. O la tusi. Ma le te waloha. Le komiti lina. Ele le stala ina whanga ele nei. Ele ma whaina le stala. Ele stala ele langi he tai ele anganga pa ia. Ala mea tai mtanga ruenga whai. O ha mea e whai whi au e whai. O le lango ma whaalongo. Whaalongo o le hase leo mai le tua. Whaunga hai komiti lea. Ta si iwa tolu no lotu hai. Ma tau fia ina ua vea au. Ma member SISDAC.
I'm a very proud member of this church. Aisa, te whealoa I lotu taitasi, le se lotu e te maua ai le upumoni. Te whealoa I lotu taitasi, tausia sa, ngā le kuata upumoni, afa upumoni, ele atoa toa le upumoni. Mafuanga na te mita ilo loto, ile vala wina o tātou, le kalesia le tua, le upumoni. Whemei oe ngā lue, i le tō vine, whausia ngā luenga, a le tua. A pēr tu lera tai au nei. SISDAC, happy belated birthday. SISDAC, happy 41 years of age. Amen. Praise God. Bi ia leo le tua. Ilona au e tai mai ai. Le ka le sia a le tua. Pei tai. A liu alo le lupe. Ile nei tai au. Le wamana whamatala atu. Ai o le vaiaso lena tenei. Na pa ui elas whanau le lotu. Pei tai. E mana tua pela na uauna. Pasta Liutana singalu Vaotuua. What a man. What a man of God. What a preacher. What a teacher. Whaftai le lofa le tua na maula wanoa. E ngā lue whatasi e manei au auna. Whai ngoa le tātou taitai o le troubleshooter. So se mea e tu lai mai mana o mia o ngā luenga. Pasta Liutana. E le whawhiti. Whaltua ia le ata malo le ata. E le whaingofi. E le whaingofi. Tuana oe mar whanau. Tatalo whai. Ata and the kids ainga. O misia mafutanga malana au na whapena foi le kalisia. O le aso luas fuiva. O le masina lente nei. Masina o se tema. Le tausanga nei. Na atoa iei le fasultasi o tausanga lotu. Ai o le aso foi le na. Na whatanga ina ele tua. E tu I whai o lona tino malio. Pasta Liutana singalu Vaotuua. I le tunga mau e whatali ai le na tai ao. Tai ao e fio mai le tua. Ma langa tunga mau. Ma tātou toe Faaiuina ai. Malana una amu ia. Sila fia ngā luenga au. Vaiaso atole nei. O le tributa le ekalesia. Especially more Pasta Liutana Vaotuua. Whai ngā lotu ia fiafi. E o lava I le nei Sapati le Lauga. Ona vi ia leo le tua. Le nei au auna. Te le anganga o Faaiuina. Te le o langa o Liua. Ona o lana leadership. Ona o lana Lauga. Ma le vala au le tua. Na Vaeluaga Iosia. Aftai I le taimi o le family service. Taimi lona Toeaso e lunga o le Nofosao. Na langi na I le whanau Pese. Hoi mai ia vea au. Ma se au penga. O lona alofa. Let me be an instrument of your love. Wa moe o hia. Te tunga mahu e whatali ele na tai hao. Se staka la se fisili moe. La se fisili moe. La sautali. Will you be an instrument for the love of God? Would you be one? Would you be an instrument? E a vea o e mau penga. E a vea o e mau penga. O le tala lei. Whaatino ai. Lou filifilia. E le atua. Ana so lima solono. Whai mai ua filifilia. A ue o tō.
Au ele whiwhiria o tau hau. Me i o tau o, i o tau fua mai. Fua salamo. Fua le oli. Fua le alofa. Me i o tau mau o tau fua. SISDAC is special o Vaeluaga. Faatofa lo Vaeluaga. Ai sea langa o Yesu e ona Vaeluaga. Sila. Ila matanga mai o nei lotu. Tasiva valuo. Na tula i mai ai ma le stala le konfernisi. SDA, USA, Michigan. Tasiva valuo. Ara tasiva valuo no o. Ara tasiva valuo. Ai le stala ia SISDAC i New Zealand. Se lau luas futa usanga. Ile tasivalu ono tolu. Fato ama fai ona formulate le SDA i levo se 5. Wata mo fai e au mai ia le fausanga o company o ma o le malo e mai e fauai levo se 5 le lotu. E vaila. Tasivalu ono tolu na. So tolu tausanga. Talu na le stala. Fato am fai no formulate. I levo se 5. Sila la. Tasi valu ono o. Ile tasi iwa valu o. Se lau luas fulu tausanga. A ele stala. Na ito ina ia na iai. Na i fai fe au ia na iai. Ele i fai maisesi. O leo se lau luas fulu tausanga. O lo ele stala SISDAC. No. Ele i mfain fa pena. SISDAC aia. Ta ia le anganga pa ia. Mai fai se lau luas fulu tausanga. Coding. Se lau luas fulu tausanga. Taimi le lolo. Se lau luas fulu tausanga. Le taimi na tulai mai hai il konfernisi. SDA. Umalon taimi. Ai tulai mai SISDAC. Tas hiva valu o. Le stala i New Zealand. Se iau o le lua fe luas fulu. Fas fulu tausanga. Ia vaila. Ile tasiva valu tolu. Fato am faina na formulate le SISDAC i levo e tolu. O fesa o i levo e tolu. E sau ma le whawhita whai e le su ea mai laulangi. E sau ma le whawhita whai. Tasiva valu tolu. Se iau o mai i le lua afe lua tasi. Fasulu tasi tausanga. Leo wha manatu. Ia vaila. I le tasiva valu tolu. A wha pea e se le fasulu tausanga e uma lua fe lua tolu. Tasiva valu tolu. I le lua fe lua tolu. A tolu fasulu tausanga. SISDAC. O e maua mai le fe au ma le ata o tau avatu. Masani on wha longa atu isi la unga. Mai toi tolu tausanga no mai. Whafonga. Ua nofo ia le maunga olive. Ono mai rela uso ia te iau. Ua nao i la tau a whapea mai. Ia whetalai mai a te mātou pe o a whea ia mea. Pese a fwoi whai longa. O lo maliu mai. Maranga ta anga o laulangi. Fasili lau so. E o a whea ia mea. Ja, SISDAC. To fien tangata o to fasili. Te leo i loalo Vaeluaga. Pamele upo Yesu. O hau na Vaeluaga o to. O e to fasili. O a whea e o mai e ia mea. Sila iai. Ua fia ilo alau so o hani whai longa o le maliu mai mana ngata anga o laulangi. Au wale manatu wifo. Ili tangata lava ia. Tele tātou e focus. O lai tūne matai ma tu fasili po a whea fia o mai Yesu. A whea mai whai tauru tusi mo morko nito lam taupu su 5. Whai po tau tasi mai o te oti as whaiso. That's your preparation. Every single day you must die. Whaafio Yesu lo loto. O mea te to i lalo ai, o mea te whaalonga to ai te se ai, Tatalo i le tua. You need to die. You must die daily.
Pe o a fe mea whaafonga le tali, on tali atule Yesu whaapea i lato. I o tau nei whaaseina o tau. Take heed that no man deceive you. Me mo muana. Si o le whaase se silia satani. E sau e wa venga. Ala unga mai. Matuama na ia. Hallelujah, amene. Le whaase se sili. Whai mare upo Yesu. Ma ai o tō. Take heed. Ne Yesu tase whaase ia te o tō. Maar hele attack is how my fafo, hele attack from within. The attack is tono lotu. Pai nei faseina o se tasi. Pai lo leo. Istangata. Sole. E fa vai le o le fa vai e istangata. Wo le vai sa ona ia. Ai wo ta fale istangata ia vai. Vai le leo. Te lor fai au SISDAC le fai au vai se leo. Ai. Si a vai lo leo, mo tong fai vai tangata. O le me sile to fai anu esa mangan wenga. Ya ta wia. Pe fa pe o au e vai lo leo. Fa vai e tangata. Te popuni le langi mo tangata. Le me sile fai fo. O le esa mangan wenga. Sau se fai au sile atu. Fa pena fo yo Toeaina. Fa pena taua. Ai lo wale nga fatia le tofi Toeaina, tu lo lava lo mamalo. Ai sila fia e vai lo leo. Ele ai so fa tua. Advice at fai atu mo tatou mo puipuinga o tangata le kalesia. To e fo e tangata lotu. Langa vai airi le si tangata. I se leo pe a vai. A fa pena te malosi. Ya, malosi losi ai pea. Fa tua pea. Ma fau pea. Le ngā ruenga ale tua. Vai ngalo nalua, SISDAC. La se me focus e la tatu vai. La se ve au le tua mo taua. Fa ringa lo mtau pe sufa. Ono marfitu. Mo ia te tatu foi. Mai wa te ia tala lei o le angelu mo lea. Fa ringa sufa lea ono marfitu. Mai wa langa ma le tele. Ia o tau mata tau le tua ma mati te ia no vi inga. SISDAC. O le mele le su e Yesu. Fai tau tu se iane lo mtau pe fa. Feutanga ina a Yesu. Mo le fine Samaria i lunga le vaieli. Tala lotu mo le fine. A fai atu e Yesu. O lo sa ili le atua i tangata e tapua i le anganga le upumoni. Ma tau i le atua. Vai au me fai. Vai au upu e fai. Vai au ngaruenga e fai. Vai la ngona o lo loto. Pe te lafi fea i au upu. E te lafi fea le lei mai au upu i luma. Sila le atua i lo loto. Le se tasi e alo. Le se tasi e lafi. I lumor sila fanga le atua. Vai a ta vita. Samuelu o uma mai uso ta vita. Fima le atua le ai. E isa si o toe. Fai atu stama. Yes e ilan whanau. Toe au le wi. E le imanatu sesi. Toe au le wi i lale leo mamoe. Fai mele upo le atua. Fai ina. Fai au e sau tamal na. O na. Ai sau. Ia nao le ia lai sau. Pefua vai. Ena fai mele upo le tuspa ia. Ena mumulo na laulu au le leo na mata. O le nā. Tangata tonu nā le te. O le atua la sila le loto. Pe te fake mai whea. Pe mā nei mai whea ula ei. Te au le lei mai whea. A hoti le loto. A wane ngā le atua e sila le atua. Pe mai le whea o le angelu. Ie ma tau le atua ma watulono vi inga. Mai tātou Sauniga. Sauniga te vivi ai le atua ma ifo ai le atua. Sauniga o le mālo. Fai le lei Sauniga. Fai mal fa maoni Sauniga.
o tono Sauniga au le pisa. Au le talanoa, tātou lau ta vau e mafi te le tātou. Au le talanoa. O le taimi e te ulu ai tono o le farsa. O le taimi na oe male atua. Au wa fai farsa i taimi o Sauniga. E fai e lau telefoni. E fai e au text. E te alu e Facebook. E te alu e le Messenger. E te travel solo ai laulangi. Alai sila mai le atua i hawe. Vai au la e. Vai au la e. Le kalesia le atua. E special lona Vaeluaga. I le se kalesia na maua mai lalo se tonga fai. No. O le kalesia na kole Yesu. Na kole Yesu. O le mafu anga fai mai ile angelo. Ia tou mata tau le tua ma vatia tielo na viinga. O le mafu anga SISDAC. Mo o mai le tuaso na whamasinonga. Man, it's here. Lua hafes fulfitu le na lainga i fetu. O le ale ata. Le ata o le whamasinonga o e ola. Wa sio lai se lau whawhafe. O le taimi e a mantai tau singa lau sa. Sauanga. Wa uma. Wa le iso wavanoa. The selling process is done. It's over. E te fiu te toi tangi. Le whanau le atua e te fiu te toi tangi. Pero wa mai le atua le taimi. Sila. Ai se taimi. E te whaia il me sili. Mo Yesu. Taimi nei. Lua fe su tasi lua tasi lau tatu iai. Lua fe lua tau sangfou. Lua fe lua tolu. Afa apea. Mai le. Tasi iwa walu tolu. Le ana formulator SISDAC. I le lua fe lua tolu. Wa fast food tau sanga. Wa uma. SISDAC. Wa uma. Probation is close. Pe afa apea. Fa fonga lei. Pe afa apea. Le timeline le tua. Ma le coding le tua. E o tutusa. Ma mea ia e la unga e tātou. Fa fe pe le tonu. Fa tai le tua. We have more time to prepare. Ai fa fe pe tonu. So mai lau soe. Wa uma taimi. Wa le to iai. Mai foi la. E tangata e mui. E tangata e tauemu. Pe ale tonu. Aua nei e nofo nfoa. Mai rupo tā vita. Mai aua te nofo nfoa e tauemu. Ai fa tai le tua. Pe afa pe o atulu afe lua tolu. Ele yeise me tupu. Vi ile tua wa mores taimi ta penai. Da ele ili ua lei. Pa fonga. Le taimi leo tatu iai. O Faaiuina nei tai hao. Lua afe lua tolu, lua afe lua wha. Wa umar taimi. Lua afe lua tasi. Lua afe lua tau sangfo. Nga i atu le lua afe lua tolu. Pe atu tusa ma le fina ngalo le atua. Pauna taimi ta penai. From now towards 2023. That is the only time that is given to us. SISDAC e te ta penai. Ma ta penai. Mo sauanga. Vai la, e umaloa. Saulo sauanga. O fe te tu ai. E umalo sauanga. Sau mala. E umalo mala. A fio mai Yesu. A fe tau sanga. Fa le maulei lalo e Faafeiloaiga le na te whaianga luenga Iova ma le vai. Curse means doomed. Damned. Tangata na te whaia. E leo tangata e leo whaia. E leo tangata le taa solo. Au tangata le whaamalaia e le tua. E oti. Whano. O tangata na te whaia. Ai whatanga whai. Whai wa aia tangata. Whai ia e fia I loa ia. O tangata na, whai mele upor tuspaia. Whai mai ia Faafeiloaiga le na te whaianga luenga a Iova ma le whaavai. Curse. O le whaavai lea e leo slothful. Alo si
deceitfully, o le mislead, tangata o lato leo, e vai, e se eis tangata. Deceitfully, deceit. Amen. Okay. E o toe pai maunele na i mo mua fa me o tale tu Yesu ya te la tofa peatu, ma i o toe faseina o to. Ele mfain faseina fa na ole tua. Amen SISDAC, because it's special o Vaeluaga. Special o Vaeluaga. Luka su tolu. Ma le upo Yesu fin nau. I o to ulu atu. O me pole ile loto ma worry ai le loto. Fa mai upo Yesu e to tele la to sa ili. Fa mata te yai na to tele. To fina ai nga yai to tele na. Ma upo Yesu e to tele la to sa ili. Ia ulu atu. Fa mai ai le mafai. It's a worrying thing. So how many of us SISDAC? How many of us are in that many? To fia ni se tato o ia to tele na le fai mai Yesu to tele tangata sa ili ai le fai na ulu atu. Mai se sira fai tato. Ala na ele mo le langi ma le ola fa va. Ele ona o Yesu. Ele ona o tato tai po fai au po. O mafu anga tele mau ai le ola fa va. O oea. Lo le liua. Family Pese we strive to get there. Pafonga wa uma lesona ni tao. Faringa le sulu fe po sulfito. SISDAC, SDA, sit down always supposed to be Seventh-day Adventist Church. But a new translation. Sit down always. The woman is finished. What a fair. The woman is drifted. What about you, SISDAC? SISDAC, Samoan Independent Seventh-day Adventist Church. And this is a new translation. Shall I sit down always, church? Too? You're sitting down little. Shall I sit down always, church? Too? No! No! SISDAC! No! We're fighting church. Na me waita fo ta rakol fine ona latu leo ia tau mai to toil whanau, the remnants. Tangata ia o tangata tau, e leo tangata whalonglong tala, e leo tangata loto leanga. Au tangata e tau. Shall I sit down always, church? No, church! No! Amen. Lauga Alesana ni tau. Finau. Strive. Strive to enter. Ona Yesu. Amen. Loma tok tamai o le langi. Ia lau fio ia vi ia oe. Le nei tau. O lau Sapati Paia. O mātou sa ili atu atu oe. Anga sai se e whamanuia, whaafonga lo nu, ma whaatuma wina ua fionga. Ta ele o fina nganu mo wha moe le ngata o mātou le whinga ruenga. Whapena a inga i mātua ma whanau. Awane iai se tasi, e misi le nātai ao, ina ua whatamala i le wala auna e wala au mai ai le langi. Special Vaeluaga o lau e Alesia. Ia vi ia lo swafa. Ia vi ia lo swafa. Whamanuia mai lava si o mātou teitai au Pastor Willie, te ana mas whanau. Pe nā lau tusi man te uloa na i lātou ainga. Lava loa lau e Alesia, teitai mtanga luenga le Alesia o hao, tawhai fia. Ia i lau whamanuianga. Nenei tai au lo mātou tua. Ele mwhaina ngalo. Lau au auna ia Pastor Liutana. Leo watu ia tuai le launga. Le whawhangaina o lau nuu i le nei Sapati.
ia ia lau whamanuianga i upu pa ia lau fio e pua ina mai. O mātou toe whalongo ia te ia au fola lau a fionga pa ia po lau pumoni. Na ngona leile loto le nei tae au. Si whale tue ale ata ma si whana. E maise le ainga na lua. Ia ia ile mawhana whana o lau pai mai. Iuso matua whawhine whana. Cho mātou ta maha malo loman malo. Ia ia ilau whamaisenga. Ia ia ilau walofa. Ia fo ia te oelo vi inga le nei tae au. Ia vi ia lau swafa sirisiri e seona o Yesu. Wa ole matalo tua nei. Amen. Tapo inga e suafar tamā, le alo ma le anganga Paia. Lo atu ae, le tupu, au te whane ne e ia te oe, au te whamanu atu fo i lau suafa e whaavavau lava, au te whamanu atu ia te oe i aso o malava, au te vivi i atu fo i lau suafa e whaavavau lava. Sirisiri lava Iova, tusana matuavi ia o ia. E le mawhai o na suesueina lona sirisiri ese. O upu ia le fionga le atua. O upu whawhitai a tāwita. Manatu e whapena le nei Sapati. Tātou te whawhitai a whaatasi ai le alofa o le atua. Ai mai se o lona ao taitai. O lona Augalelei. Sa taitai mai ailo o tau soifua ma tātou wola. Whapena o na tātou fsila whai ai nei Sapati. I le alofa ma le Augalelei o le atua. Tātou whamanu ai sirisiri ese o le alofa o le atua. A wā e whaavavau. E whaavavau lava lona alofa. Fia leo le loto i nei tae ao. Ia vea ai, leo auna e whai masui. E le ngata,
O te taim tanga ruenga Aukilani Sisifo. Sunga ya pasta fo Vaeluaga. Faapea fo i Faailaunga o le nei Sapati. E mori atu ai le ao o Faafeiloaiga. Le Augalelei ma le alofa o le atua. Wa mawhai o na tātou fisila whai le nei Sapati. I lona alofa ma lona Augalelei. Ia fia e whaatalofa atu. Le sunga le te tai au pasta wiri papu. Faatofa ia tiana. Le tinga o le ngā ruenga whapea fo i le Nofosao. Ni ia le atua le nei tai au. Whamalo le soifua, whamalo le langi mama. Ni ia le atua i lau soifua. Tātou fisira whai nei Sapati. Faafeiloaiga atu le nganga fia. Suafa manu malo Yesu Keriso. Faapea foi le official committee ao. Faafeiloaiga atu la sunga le failautusi. Pasta papali ia feta maspa. Faretua ma le Nofosao. Aftai le atua i le nei tai ao. Taritono lo mawalunga le alofa o le atua i lau soifua. Faretua ma le Nofosao. Fia le nganga le nei tai ao e faafeiloaiga atu. Suafa manu malo Yesu Keriso. Faafeiloaiga atu foi lau sunga le teu oloa. Pasta ata tanu vasa le faretua ma le Nofosao. Ia suafa manu malo Yesu Keriso. Ia le atua i le nei tai au. Faafeiloaiga atu le nganga fia. Faamalo le tau. Faamalo le soifua. Faamalo le langi mama. Aftai le atua. E lava ina maua i mai whaiva vale o le nei soifuanga. Pei tai. Ia le atua o tātou fisira whai le nei Sapati. Le whangaloina le ao le Faafeiloaiga. Tai taimata ngā ruenga fia o ngā ruenga. Lo mawhai o na tutu i matangi olo le teitainga o ngā ruenga le atua. Lo lang sua e komiti au ao. E so se porkalame. Au man ngā ruenga le atua. Faafeiloaiga atu le nganga fia i le nei tai au. A malo le tau fa malo le ngā lului. Ia le atua. O tātou au lia man nei Sapati. Tātou fisila whai lona alofa ma lona Augalelei. Le whangaloina. Whaiwhi au malo lo man malo. O e sa. A sāringa su o le tai au. Whi au man ngā ruenga le atua. Auna pasta vāle le teo. Polota i vāo. Faafeiloaiga atu le nganga fia i le nei tai au. Vi ia le atua. O lo maua pere soifua manuia. E ala i lau soifua tului. Fo ina atu le atua. Le malosi ia te oe. Faafeiloaiga atu le nei tai au. Le nei Sapati. Vi ia le atua i lona alofa ma lona Augalelei. Le ngata i lea. Lau whai ngā ruenga. Sunga i whaafengaiga. Toeaina le ngata i lea. O tia kono i ona vaenga i lua. Se ia o lava i lau talavau. Faafeiloaiga atu. Suafa manu malo Yesu Keriso. I ia le atua o tātou tapua i whaatasi nei Sapati. E ala i lona alofa ma lona Augalelei. Faapitoa le faafeiloaiga i le nei Sapati. Faretua ia le ata ma le Nofosao. Taritonu e le whaingofie. Mafutanga o motusia ma lana auna. Se manu o le nei Sapati. O lo lato mafuta pea. E tai Faapitoa le faafeiloaiga le ekalesia. Ia te oe le faretua le ata ma le Nofosao. Alofa le atua. Ia faamawhanawhanaina o tau loto le nei Sapati. Faafeiloaiga atu. Suafa manu malo Yesu Keriso. I lava ina toe sea lana uauna motusia le mafutanga. E ala le malanga le maliu ma le oti. Pei tai, o le tatalo i le atua. I le nei tai ao ia vea na fionga. Paia tuai. I upu faamawhanawhana. Faamawhanawhanaina ai. Lou fina ngalo e maise le Nofosao. Faapea fo ia inga whanoanoa. Ona o le toe sea o lana uauna.
Le ngata i lea, o iai li wha moe moe o saunia i lea tua. Mo i tātou. Tala atu o tunga mau. Tātou toi Faaiuina i marana au auna. Le aso e fio mai i tātou matai. Suafa manu malo Yesu Keriso. Whata alofa atu. O le wharatua le ata mana no whaalo. Le nei tai ao le Sapati o le atua. Tai tonu, le wha moe moe. E ui lava ina le toe Pese Lilo. Le toe sea ai o la nau auna. Tu ua ai o le malo. Pe tai le nei tai ao e fia ale anganga. Faafeiloaiga pea i ate ia i le nei tai ao. Faailaunga Faapitoa, le taralelei e maise o le nei Sapati. La nau auna, pasta Auseugalelei Liutana Vaotuua. E lava ina afe moe le whainga malanga. Ma ua moe nei se i whaatali le aso e fio mai ai Yesu. Pe tai o upu, mai lona fofonga. O a fionga le atua, e la unga ina i le nei Sapati. E a vea lea o se punava i ola i o tau finangalo ma o tātou wha moe moe. Tā pena ma saunia whaatasi i tātou. A o maua le ola mane malosi. Fia nei tai au e Faafeiloaiga i Faapitoa. I le nei tai au i whailaunga o le taralelei. A vea fionga le atua. Paia tuai. Wha malosi a te tātou umare ka le sia o au i lalulangi atoa. Mau ai le tātou malosi whaatali ai. Ma tā pena ai tātou i le aso e fio mai ai. Tātou matai. Whamanuia le atua. I lau whaafonga e maise o tātou tapua inga ni Sapati. Ono suafa Yesu. Amen. O te manatu, o le taimi Faapitoa leo tātou taulanga masfuai. Ie ama ia i o vailo oa ma le whapolopolo o au mea uma en stupu. O na tūtumu ai leo whale saito i le mau. E wheo sofi fo i au tuanga wainga i le waina fau. Pe whao e le tanganta mea le antua. A ontou whao au mea. A ontou whai mai nia e au mea ua mātou whaoa.
Ua outou whaoa me sifurua I au mea. A toa mataulanga. Ua matua whawhanoina outou wale nuu malawa. A ua outou whaoa au mea. Le tātou tu lai whātasi lunga. I nā umai me esfula I au tau mea malawa le whale tu ai mea. I nei ai me ai lo whale. Mai au tau tofa mai ai I a te au lene mea. Mua wheta lai mai ai o vau au. Pe au te le toina pune le langi mo au tau. Masa antu le manuia mo au tau. Ina se ia sili o na tele. O le au whai al tātou Tatalo. I o wa ua e sirisili e sele lo e whirelangi. Fia lava o mātou loto le I e nei tai au e whafo iantu le viinga. O le whamanu I ante oe le nei tai au lo Sapati. Le tua mātou whafta ianti ante oe o au whamnianga I lo lātou saifua mo lo mātou wola. I le oa ma le tamau a inga o a laua fio la vaia. O le mamalu foi ma le malosi o a laua fio la vaia. Le atua o mātou toe ofo antu I ante o le nei tae au I le ngata o le taulanga. E Faailoaiga ai lo mātou nganga whafta I antu I ante oe. Ai o le sfulua I o le tupe le whenga I le vau mātou ma laua fio. O le mātou o le laua fio a lofa le li e. Se ia au whaamianga mo I mātou umal nei tae au. O ai lama na lātou lafo le taulanga a toa mai lātou ele lafo o no le 5 vai. Le atua I atofu sia I mātou I au lava whaamianga mai le langi. Ma le tantonunga o mātou lonto le ia le nei tae au. E le whātu salia le nei taulanga o mātou wafo antu I ante oe. Ma le taulanga tu tasina e saunia mo I mātou I Levaa rio. Lea ua mātou mauail sa o tonga ma le fia le nei tai au. Mātou te tāpua I sa o loto atu I ante oelo mātou atua. Whamanuia I lau whanau filfilia. Ono o Yesua mātou wole mawala au atuai. Amen.
o te momo le fiafi ona faafeiloaiga ma le faafetai le alofa ma le agalelei o le tua ina ma faifai ona tatou moa lenei avanoa le mamanua na galuega a le atua le ekalesia sfitu sa mo toatasi tatou te feagaia ma lenei sauniga o le fonatalo tatou faaiuaina o le tamaga pea ona masini ai i po asolulu taitasi i vaiaso taitasi ona fiafia le faatalofatu faafeiloai atu o falofatu mai le tatou galuega i Hawke's Bay New Zealand nei i le mamalu tele o le tatou galuega mai lava i lo tatou taitai aoao i lau suga pastor ma le Vaotuua ia e maise le loaloa o le tatou galuega taitai o le tatou galuega i te faesese o lo mawhaina maua mai lenei po kalama mo taitaina ai le tatou Sauniga o le tamaga po le fono tatalo i lenei afiafi faatalofatu watu faamaloa ma le faafetai i tiuti mafaiva sautofi taitunu iai mai lava i Samoa lau suga le failautusi o le tatou galuega papalii pasta ia feta ma spao ma lau faigaluega mai Samoa faamaloa mo feʻau faamalosiaga faina mai ua ma faamalosia atu ai foʻi lo matou ola faaleagaga ia o tutu foi faatinoina o tatou Sauniga lau suga pasa e lele Fereti ma tatou fingaluenga mai Amerika faamalo i faifaiva faamalo mo feʻau faamanosi feʻau laputai faamalosia ai le tatou galuega aoao lau suga o leo loo supervisor i le tatou galuega i Amerika ma lau fingaluega lau suga o i tualagi pasaanta ia ma le tatou fingaluega lau suga lava o le teuloa o le tatou galuega maisi lau fingaluega i te faesese o Australia mau lelei atu lau tu faamalosia faamalo le talo faafetai mo feʻau taumoli mai faamalosia i foʻi lo tatou aiga i le agaga i le tafaesese o le tatou galuega ia ae misi foʻi lo suga pasta ua i le papo le taitai aoao le tatou galuega pasta meki le taitai o le tagaluega ia ae maisi o lau fugaluega i New Zealand nei faafeiloai atu faatalofatu faamano atu foʻi mo tiuti mafaiva ia e maisi o feʻau faamalosi o lou faina fafagaina ai le soifua ma loo la faaleagaga o le tatou galuega i te faesese o le lalagi o iai le galuega Samoa atu toatasi fiafiaga lanei fiafi o te fifi faatalo faapitoa atu ai i le tatou fono tatalo po le tamaga i lenei i po ma le tatalo ina ia alofa le atua ma iai la le faauliaga so se faamafaina e mauga i lenei po kalama talo lava ina ia tofisia i tatou uma i uaga faauliaga mai le atua se vaega lana afioga la mafaina mapaʻi ai le poni ma maisi feʻau e faamalosia atile i tatou aina e saunia atili i tatou mo tatou aiga ma fanau faamoemoe le aso e fiumi ai lo tatou matai o te manaʻo foʻi faatalofatu ma faafeiloai atu so sasi e leo iai totono lenei galuega le ekalesia sfitu Samoa tuatasi laulagi atoa tatou tunu pele Samoa i ona tupu ma tamalii o ponoho o le atunu tapoʻiga e faletua matausi o saʻoao ma saʻo tamaitaʻi ae maise tupulaga laloa le tatou tunu o Samoa o e o mafaina maua mai lenei pokalama o lo avea ai le tautua le ekalesia sfitu Samoa tuatasi ia matumataʻiga foʻi o lautou maimuaga mo wai se anoa e tatou te faafoga faataisi ai saunia atile ai tatou mo Iesu i le faamoemoe i le aso e fio mai ai le tatou tai mo fifia lea faatalofa faapitoa atu faafeiloai atu i le maimua faafoga mai ma o tamulawa faamalo faafetai taliaina lenei tautua i totono o lo ma o tamulawa faagaina ai loutou taimi i TV laptop po le a lava po lau telefone o lo e maimua mai ai tau lava ina ia e whaafonga ai te tala le ngara ia le tua o tō whingara mo tātou loto ina ia whaataua na upu ma ia tō sina tile pe tātou ia Iesu au awa na o Iesu e whaole nai ni tātou lau whia le tātou talo lo mātou tau mai o le langi si e whaamanuia le whaafonga o waiga au mātou whaalongo e whiau tau whaina le nei pō ina ia mawhai na ngai oilo nganga po ia e whaata tantarino o mātou noto, ina e te tala o mātou langona, o mātou langona i le tāua o le whiau, ina ia mātou maua o au whaamianga,
tu maua i mātou ma whaamausia i no mātou ola au auna. Ma le tali tonu e leo te mamau le naso e te whiuma iai. A wina i mātou i manuia i ola e whaamau. Pai maila mea whingarena o na se fuefo le lele. Faapitoa ma le Faaleina o lo fingalo ina ia manino ma ia via i la wafio. I lo suafa Yesu o mātou o le malawa tui nei. Amen. O le tiso Roma na mtau pe suma toro fo pe suma tasi e ata mai fo pu mbuli fo pe suma fa mtau pulea. O la fai e tau fai nei e awi ili atu mo i tato ma mai eisi fe au mai le atua e fa mausiai lo tato ainga le tato fo no talo por tamanga. Ka le sias fisa mo to tasi la lanya atua ile a fiefnei. Fo pe suma tasi o te mna e fautu iai i fe au mo i tātou Roma tau pa sumatoro a lona fo pa sumatasi. I e whapea foi ino ma tātou i lona po. Wo o i rei tūpo e ala i ena mamoe. A wa lata nei ati tātou le ola sa mamao ina o tātou wa i Faatofa. O le tuso Roma tusia la apostolo Paulo le tusia mai nu o Korinito i le tonu masina a iai lana malanga, e a mai atu malanga fa misionare lana tolu la apostolo, pe tu so le ti ai lima sufitu lima sumanvangu i le taumi o le tau manulu. Na ia maua i lawa noa mai atu sia le tu si e fa malosi le kale si Roma, e tu so le ti ai lima sumanvangu. O le aso, pe a tatu fua li teimi leana tu si ai, e ma whaino whapea tō leo wa tātu e nei le ti ai lua awhia e mani lua sipuru. O lono winga, pea whai ma whaina tātu tō e Faaiuina ma tō e tūsia tusi la apostolo. Whai mai o tātu lata nei i le ola sa ma mauna tātu wai Faatofa. Au ti ai lima wana. Fika maina e le ti ai lua awhia mani lua sipuru. Lono winga, e ma whaina tātou whapei fo wa siri o na tātou lata atu lava. Po wa tili ai o na tātou lata atu i le ola sa ma maui na tātou wai Faatofa na mai lor fe au. Ia whapea foi ina wa tātou loa o na po. Wa o i lei tūpo e ala i e na moe. Nā le whautu i ai whiau, mo i tātou le nei a whiawhi mo le tātou whono talo. SISDAC ua e loa le teimi. Ai tangai tuspe a Britannia, whai mai le Roma le sutoro whau me sumatasi, ua tātou i loa po, a tuspe a Britannia whai mai a not knowing the time. E whasamoa ona po, a o le teimi. Ua i loa le taimi. Leo te Faatuina iai le au Faapitoa lama mo le kale sias fitsa mo toa tasi mo le tātou tamanga ne fiafi. SISDAC ua e loa le taimi. Ua tātou i loa na po, ua e loa le taimi. Ua o i le itu po. E ese po, e ese le itu po. Ai tangai i Super Britannia from my now. It is high time to awake out of sleep. Wo i le teimi wa toa tu ngā le teimi. Wo i le teimi pito i sili o na maoronga. Wa sili nei o na tātou lata ngata i loa. Sama mau i no tātou wai Faatofa. Wo i le tūpo. SISDAC wa e loa le teimi. Ua lata nei a te tātou le ola. Whamaire King James Version, for now is our salvation nearer. O lana winga ua sili o na lata mai ai te tātou, lo tātou wola por whaotanga. Sama mao le teimi o loai Faatofa e whaitau le presutasi, a lona whau presu marito. Na tusia la apostolo Paulo tusi nei a Roma. Ma tau mai o i le ona tūpo e ana ai e na moe. A wa lata nei a te tātou le ola.
O le anga mo mua na fi au. Mole e kalesia sfitu sa mo to tasi so se meo e maoma ye nei po kalapa. Bale nei fi au mai le atua mo e. SISDAC wa inore taimi. E iai na mafu anga. O te tautala malo wha maua lalo. I whaafonga mai o Samoa. E le ai se kalesia e sili ona o taritonu wa matua mauti noa le leile teimi le so i fua maulai. E oma le kalesia sfitu Samoa tutotasi. Was whaamongatagi au lau whaafonga i le tulas fumatasi. Whaitau e le tikon tau koe no sumantolo i tau Sauniga. Au mai whaamaonia i le tua Faatoa i le māteo tau koe ruas fulu e whaitau whaupue ono, whaitau whaupue e iwa. Wa tau mai ai o le tulas fumatasi. Ai whaitau ni ana tau sumatasi fumarua. Whamanu koe Yesu e sfurulua i tula o le ao. Lona wina fai sfurulua i tula o le ao. E se furulua foi na i tula o le po. Ona mawaina o i tula e luas furfa a luas fai tula wa tasi le aso. Le tau e tuspai o le afiafi ma le tai ao. O le aso mua lea. O le afiafi le tupo sa le tupo. Se furu tasi suma lua no i tula. Se furu lua i tula o le ao. Luas furfa i tula o tasi aso. SISDAC koe whaafonga so i ai i wati. Wa umari tula suma tasi le ata whenga i tuai. A o tato iai nei le tula malama le ao. E se furu lua i tula. A o leo tato iai nei i le tula suma tasi. E le whaafonga iai ma le malama iai. Le tela tangata loto le tato tulu o Samoa. I nisi loto ke usiano le iai. A o oe le tutoa tasi. We whaafonga iai, a la waina la na wauna, ma la waina whai whiaware ki tātou manuenga awa. Ma we i loa le taimi, ma wa tātou iai nei i le toi taimi, ma le toi tula. Ma whaanga nei te whaafonga i lawa i whiau, wa tātou iai le taimi o le toi tula, o le toi taua, o le taua whaiu po le alama whaingoa, e whaingoa ai atu ai lau whaingaruenga, o le tātou manuenga, le taua leo o tātou tauina. Le fola o te whasoa toi le afifi nei. Ma le Tatalo, e i loa lava le ele pa o so i ai le ua i peru upo la whionga le tua. O le atu tupu mai ai ni tātupu. Ina ia befo i larfi au le repo, lau Tatalo. Ina i mawhaina toi whaatupu ai o la mona. Si toi au mai se malamalama. Si toi ana mai ai e o moe. A wa o nei le tupo. I tu la sumatasi. Ma whamana o te whai atu ai, o le whiaura pōne, o le whiaura Faapitoa mo le kālesia, a switsa mo tua tasi, i le lolorangi atoa, e ma whaino whape atu o tangata o le taimi. Wa e noa le taimi wa tātou iai. E whare nefu le sira fia le teo le tangata lotu, ke usiana nā noa le lotu, a lato te le iroa le taimi. Ao oere tangata le kālesia sfitu sa mo tuatas, o tangata le taimi, wa e loa le taimi wa e soifua mo tātou wola ai. Whawhiana mautinoa. Whalingon tau pe suma lua o lona whau pe suma fitu. Wa ita whatara kwa whiwhino na loa tui le tau le taua, mai la tau o te toa lana whanau. O ai la tau ia, e tau le taua matara kwa satani. Whai mai oe ua tau si i polo inga le atua. Ma wa taofi le mau ya Yesu Keriso, we whaafonga whaafia i le nawhiau, talo na e lotu. Na e soifua ma ora i tono le kālesia sfitu sa mo tuatas. E tari tono le kālesia, e te tau na tausia uma polo inga i se fulu ale atua. Ai se a. Ia kopa lua whaupes fulu awa se tausi mea uma, a e nofosala ni tasi, ua nofosala ia i mea uma. Tusa pe tausia uma polo inga e iwa aia fai e le ama le tamama tina e le tausia polo inga lona limo polo inga i le atua ia i loa ama i lo tamama tina
E leo se kare sia na o e tau si polo inga. E le la befo ila. Ma i le Faaiuina. E le awa. Mo i la toi ta ua tuspa ia o e o tu toi e whanau fine. Pe tau si a o mafo ia iwa pe o lotu umalawa ke siano. Lai alalanga le li ia ni e tali tonu tau singa uma polo inga iwa. Ai le tali tonu tau singa. O le polo inga na whao polo inga i le atua whanau tangata. I le tupulanga, le tupulanga. I e mana tua le a Sapati o le atua i te Faapeiloaiga. Ma whama na le SISDAC kua i lore taimi. Lea e oe e te ama maa e Faaiuina o e o te toe whanau fine. A wai te tonu le tau singa o porenga uma i se fulu le atua. Ai ai maenga e te tauna e ala mai ai. Wo o le tupo e tauna ala mai ai SISDAC. Tēnā e whāloa e na whea. Ai te le te tonu ai. O nai wha moe oe te apore mai lei. Si te vai ane pe Faafeiloaiga wha maoni le tau singa o le Sapati o le atua. E le ngata o e tau si pora i asfura le atua. A o e o ta ofi le mau i a Iesu. O le ale mau i a Iesu. Le vangu mulu whari nga suriwa wha pasifuru. Ie ifo i le atua wa o le amanga o ama. O le mau lea i a Iesu. O le maroanga. O le mea ngofa le atua. E Faapitoa mo lana whana. E anga maa ai le kare si asfitu sa moto atas. Whapewhana iwa. Tau sia pora inga uma se fulu o le atua. E a whia i mare Sapati lo. Le asono fitu lo vaiaso Sapati o le atua. Na avere ei le atua mo lana whanau ia o eo toe. O le mea lofa lo varoanga. O le varoanga. Le varoanga ua whiwhiina i le atua. I upu whawhatusa le tuso tani elu ma le tuso wharinga. Tau tisia fia. E fiu le tangata i le te tonu tau Singapore nga sfule atua fia mona Sapati. E tau whamatala le upu le varoanga. Pe whai mai o le fo mai o le tuso Paia. Po le ale tele ono la ta mai ma ona Failonga. E maua mai. Le a onga le tuso Paia. Ai ale tau sia Sapati le atua la spito vaiaso. Mo whalongo iei whiwhia. E tau ma whai e whamatana le upa walaga. Ai le manino i le mama iai. Mo whalongo i whiwhia. E le tau sia Sapati le atua la spito vaiaso. Ala uma one o tātou ta lia man whiai. Awane o tātou Toeaina Failoma man whiai. Por whainu mera man whiai. Ono se la wansurono. Ai le mamalama. Ai sea, ma whamuna o te whai atu ai, o le SISDAC, ua i loa le taimi. Wa lewa na tātou loa, o le upura wa anga wa tau mai ai e le atua. E le whana nefu lana tātou wa ai, i le taimi le newa tātou ai, ma le tūlai mai o mewa tūlai mai, ai maisa tai amaro nai, e po i sare sila fia le lo tangata, ai manino i ai, ma mauti nole lei, e tangata le kale sia sufitu sa moto atasi. O le whiau, le angana ti loa le teimi. Tene teimi tātou te whafonga i ele māmua le atunu. Atune te whapifo, o aia meo sauanga i e tau mai. A siao la sauaina o i whasiutia, la mela o wona i whape nei, ma mai nei la puta inga i nei la unga mai nei, au whaingalunga le kale sia sufitu sa moto atasi. O te matua malauia lau whaafonga na tunu pe le sa moa. O leo o whaasolo atu nei. O lau mai po a fiafi te tasi. I vaiaso na mata mai la santi nei. Aso fu aso lua. Aso lulu aluatu nei vaiaso me aso uwa nei masi. Whaafonga iai. Tatala lo loto, tatala la whaafonga. A whaasoa atu le te tei au au na renga sa motu atasi. E iai le whi au Faapitoa. E leo ono le lotu le atunu pe le Samoa. E leo ono le ingoa le lotu SISDAC. Ai ono le whiau. E leo ono le tangata. E leo ono lau whingaruenga. E leo ono te le whai atu ono le taitai ngaruenga Samoa. Ai ono le whiau. Na Vaeluaga Faapitoa i le atua no Vaeluaga lea. Maua so ono o te matuati tau atu ma le anganga maulako. Whaina e whaafonga iai.
Au ili atu le Faaiuina ia manino. Ma tātou mauti noa le taimi leo wa tātou wa aia tulu manai. Ma whangana ala wala o whaingoruanga le kalesia switsa mo tuatasi. E tau atu ia toe, e ai sa uwanga ia ora o mai. E sa wa ina ai whanau le atua, o aina atau ia, o e tali tolo tau Singapore ina o mai se pono le atua, e a fia no Sapati, o aia sa wa ina, o i lato te le tali aina, le fe au le atua. Wa mai e le atua le fe au. E iei le teime sa wa ina ai le whanau le atua. Lua Timoteo ni tāpue tolo na whaupeiwa. Lato uma o e whiwhine nofo la me tu e sawa aina i lato. O tau mai e Yesu. Ioane surono whaupato sumatolu. Mai o whatu nei mea te o teine o tau mono nuia. E mau fo e o tau e puapua maa. Ai o tau lo tele o manu malo i le nangangi. E mau o tau e puapua maa. E whaitau maa te i le sufa. Whaitau e luka le sumatasi. O tau tino le atua, pe iona tau tino le atua, au manai whatafna ino Iosia o le awhasi o tia, le mata o le pēr, o i la tau o e whiwhiri, e tutuma na upo le atua. O le matau tia, o ia raso o manai e tātou, o whora le atua, e toi mamoni lewa e mātua whanau i mātua. Ma fuamana, e leo le nefo e le whaafonga ma le sina fia le kalesia sfitu sa mo tuatasi. Aisa, lama le upora walanga wa tau mai le taimi. Si sira le mope te olum tau mua whau sumra iwa lua suma tasi. Pe manu upo la tua. Wa te tātou whan upora walanga sira na mausami. Ele leo no tau nau i ai. E pēra upora walanga o se la mepa e mumure me pongsa. Si tafa mai ata. Si alua e foi fituao i o tau loto. I o tau lole nei mea. O le aise mara anga o le tusi e whamatana Faaiuina. Aise awa e le o le loto tangata na tuna mai ai le mara anga na bua. A tangata pa i o le atua na taratara ina mai. Ina ua sofia mai e le anganga pa i o le atua. Wea ti tātou i SISDAC le uparo langa. E tau whaita ngata laulangi. E te tana uparo langa i le mawhai. E tau whai e whamatana e le mwhai na manino. Aisa, langa wa fifi e le atua i le a fifi na se lotu. E le a fifi na se pefe au. Ai wa fifi e le atua i upu whawhatusa. Le upu loranga. Whai tau i e lorangi e le mawaranga. Ao SISDAC o tangata o le taimi. Wea ti tātou i SISDAC le upu loranga. E sili lona mausani, e le selo upo loranga. A se aranga i le whamatala Faaiuina. E le nofo atangata i matau whamatala i ona mafufonga. O iei kia loranga. Mafuanga o te nui atuai mo o tala sanatu. Sa moa e ratu nupene. Si mawhaila wana maua sono e te whafonga mai ei pokalama i o whasuratu. I afi taitasi. I le mai roa po whenua e alalai. Ai fua mai le taimi tonu ngā. Inisina, e te maua mai le afiafi, e i tūrai ono le afiafi. Whasoa Toeaina na ona, i fi au, no nautitau, mo onga loloto. Pe ma whai lama le atu mo pene sa moai. Wa pupu o waiwa, o na wha awa noa, e le mata o lo teimi, a o tau tua. I te tono lo maota mo lo la. Si e whafonga e whiau le atu, e heo na le lotu. A fia mai Yesu e leo loto e whaola i nei tātou. E leo loto e te saore lai. A ono le whi au. Wea ti mātou na upara ama mātou te fia whaasoa atu lawa. Ina iei loa le taimi lea tātou te anga ia ti ai. A iei me tupu. SISDAC wa ilo le taimi. A upura a Yesu le. Ma tenu tau pe suma toro sufa ma suma lima. Wa tau mua ia te utoro walo anga Isaia le SISDAC. O whapea mai. E whaalongo la auto, ai tō te le la wana. E matua wawa ai whai auto, ai tō te le iloa. Mai rana whaupa suma lima. Ma te le suma tō, a wā ua mafia fia loto le nei nu. Ma ua whaalonga tā lato taninga i whaalongo. Wa mo ini whai o lato mata, inei wa ai o lato mata, ma whaalongo o lato taninga, ma la mona o lato loto maniliwina i lato.
Ma o whaamāloloina i rato. Tere foi au mawhiawhia loto i te tono re karesia sfitu sa motu tuatasi. Wa lewa nai whaalonga ai wai loa le tui temi. Te o tātou lau viluai ta weito le tūra sutasi. Bi tātou te mimita ai. Ta wata weito le tūra sumatasi. Tātou tau sia pora inga suro le atua. A o lai lawai moe. Whawhenai loa. E leo whaamaoni le tau singoa Sapati o le atua. E leo whaamaoni le teimia le atua. E leo whaamaoni i tiuti o maruenga le atua. E leo whaamaoni i tupe o maruenga le atua. Ao mea i loa le whaamaoni. Ao mea whamena whawenga le atua. Mada apostolo. Wo le tupo e amai. Wa i loa le teimi. Ai lava moe aisa. Mafia loto le nei nuu. Whalonga tā, talinga e whalongo. Mo ini wha lato mata, ne wa aio lato mata, whalongo lato talinga. Ia le teimi, wai lora Sapati o le atua, ia istimi te part-time mai le lotu. Ia istimi wai le saufa ai le lotu. Ia istimi wai eita fo ia e wese mai le lotu. A wai lora le teimi. Aise ai mo ini mata. SISDAC ala mai. Wai loa le taimi. E whaalongo ai whaalonga tā. Whaia tātou Sauniga o misiona. I lea tau sanga, ma lea tau sanga, i lea masina o leps. Awa le whiawa a ngero toa toa. Ro toi whiawa le tua whalinga na tau pesuma le wha. Wai whaalongo iai, a wharanga name, o le tero le SISDAC, e mafia fia loto. Whai mele ropo e siu, se o tau nuu ia te o tōru SISDAC. Le upor waro anga i seia. O nā no tō whaalongo, ai whaalonga tā. E le la mona, e le ma whaotoa ai le inoa. Mafia fio loto. E whai upo e whai manatu whiawa le atua. Wai nore pumone le atua, wai nore taimi. Ma whanga na mai na apostolo, wore tupo SISDAC ala mai. Wa pupu vai ma ore te mau na se fio mai ai ne ni. Ne vai tingo le mo faina tatu te lotu fatas. Au more ava noai te tala noai oi no ainga. Ma tu e whanau. E te wawa i toa pe mata wa ta pena ma Sauniga. O e malau whanau. E Faaiuina mai e sui lola e whawa. Wai loa le teimi. Vanga mo mua nā whawa. Malau te tau, awa nei mo ine o tātou mata. Ai te pae ma tātou i loa. Awa nei o tātou whalonga tā. Ine nei o tātou leila mona le whiawa le atua. Tā te fwoi te soro, ma lera na tā o pesu mato. Whawhonga whau pesu ma lua whamai na apostolo. Wa leva le po. Wa loa fwoi le tūtua tasi, le taimi. Wa leva na i lone ka le sia spitsa mo tua tasi. Wa leva le po. Wa leva foi na iloa, wa lata mai le ao. Fe mai le lupa l'apostolo, o le e tātou whaate e seinga nuenga l'pongsa a e le mawhaia. Toa tele o tangata le ka le sia sfitu sa moto atasi, e le mawhaina whaate e te a manga nuenga o le pongsa. O lai lava e pi o le vaiaso nei me o le loto le aga. O le mui mui. O le tausuai, o le ita, o le paula mea, o ngā luenga le pongsa. E mana apostole, o lea ia tu whaate sa inga luenga le pongsa. O laua i loa le SISDAC le taimi, wa lewa le po, wa lanta le ao, ai le ma whaina whaate sa ina ngā luenga le pongsa, o laia lava e whai, le la tātou Paia ai, ui o ngā luenga le pongsa, o tau la apostole. Whamero la apostole, e ui awa, ina walata lata ia ki tātou dola. Au mai o ofu i ofu tau le malama. Si sile whamtaranga. Whai mai ua lewa le po. A tanga i Speritania mai the night is far spent. Ua matua lewa le Faaiuina lo teimi. E fia i ngā wenga le pongsa. Ua lewa le po. Au le alawa te mna e whaauaulawa. Ngā wenga le pongsa au e lore le teimi. Ua o le tupoe ala. Al po o lai lava ua moe ai lava.
SISDAC kala mai. Ua lata mai le ao. Sisi la whamtaranga. Ua lata mai le ao. The day is at hand. E pea lo sila I lo filima. Ua lata mai le ao. Lata mai pea o lo filima. Awa fatusa e tuspaia. O le lata tele mai o le taimi. E le ai se me whane nefo e sila fia. Ma o lo le nata tonunga. I tangata umana mai le atua I tono le kare sias fitsa mo tuatas. Na mai e le atua na waona titai. Lau whaingaruenga o lau atu whiau. Wa tato iai nei le taimi whai. O le taimi le taua whai. Ao lai lawe mo ini o tato mata. I le la mona o tato talinga le whiau. Wa tato wa ai atu I mea wa tutupu maturai mai. E wheme mea ai lor laki wa tatauna wheme mea ai. Ao tangata le kare sias fitu sa mo tuatas. Na te loa le leile taimi. Wa lewa na tauna whaate se ina ngā lue mara puisa. Wa lewa le po. Wa lata mai le ao. O le vanga lona lua na o le whiau. Fi whaso mo I tātou SISDAC. Ia tātou whaate ese ngā lue mara puisa. E te whetau ia kolosa mo tāu pai lua. Toro anu whaupai. O ngā lue mara puisa. O le ito, lo toa. Lea tau mai roma na mtau pe sumatoro. O le whaupai sumatoro. O ngā lue mai le mata o le poula. O le ona. Si tue tanga ia e. O e tau mama tinapo o a tola whanau Sapati pa whaita tolo tu ni temi. Po fese mea o ona nāne ai. Wai tine tau mai tole kare sias fitu ta tasilala te loa. O lai te tono le aigo le kare sia le tua. A lai na mai ona nā. A o le teme whati se inga mea mai. O le poula. O le whaitanga. O le ita. O le mataitu lai nisi mai le roma na mtau pe sumatoro. O pe sumatoro. Wa nisi na mai e retu. O ngā ruenga le poisai te tau nā vese. Ai se awa inoa le taimi. Mua SISDAC ua inoa le taimi. Lona lua SISDAC I tātou whaate se ina ngā ruenga o le poisa. Ala me tonu whai. Mene whau sumatolu ma sumawha. Ia auto o ofu I ofu tau o le maangarama. Te whai mai tuspa ia, Roma lava le tau pe su tolu whau sumawha. Ia auto o ofu I le rio Yesu sima tātou. A whai ti ai lima suna manu, leana tu si ai la apostolo tu si leama, la pata I egoma, wala ta lata ne tātou le ora sama mauna tātou lai whātuatua, wōre tupo e ana I ena momoe. Whate ese, ngā ruenga le pongsa, ai whamana apostolo, ai auto o ofu I ofu tau, o le māmarama. Tawa le re, was wha momatani au lau wha whonga pēa I nau whenga ruenga, Fiafi marpo ni mai tau. A lea e le lockdown period lea tātou temi nei. Lea lau mātu, lau whengarema, ia e tau I le taua whai. O le toi taua, o le taua le tūlapo, la langa whai moa tui. Au e mama lama le le, o la le tau. Wewe tātou, e wila whamera apostolo, wa o le tūpoe ala iena moe. Whate ese ngā reo marpo sa. A whamai tauna ofu I ofu tau. E leo whai mai. E ofu I ofu sina. Ofu I ofu le tau sa maamara ta mai maamoe. Ofu I ofu la tātou wolo le langi. E ai. E ue na lata I tātou le ola sa mamao. A whamai whātea na runga o le poisa. A ia ofu I ofu tau. O ofu tau e leo ni ofu ta whao. E leo ni ofu moe. A ofu ta whao. E o poni ofu ta whao. A ofu tau. Aisa, e ita tau lako le whiwhine, ma wala te tau le tau a mai o tutoe. Whamele e whesura tau pe ono. Te whasoa tau ai si seisa no te maua. Ua mai ofu tau whamai o tau, ofu I ofu tau ato atoa mai atu. Whesura e ono whape sumanu.
Aisia, o me sumatasi wa tatu te le tau matangata le tarako. A ori sili. Ori, o whaipure, o nganga le anga mbeo silo poriuri. Tau te le tau matangata, i le stau o wharakino, loko ni te sfuru whau pe toro whau pe wha. Ai tātou te tau, i le tau o whainga, ma whanana apostolo Roma, wala talata e tātou le ona sama maho. Wole tu poe alai. Ana mai moe, wha te ese ngana wema le pongsa. Ai ofu tau. Ofu le li o Yesu Kiriso. E se matou o fio le ofu. O le ofu le li o Yesu. SISDAC, se va ai ofu. Ina nei te o pispisia le ofu ya Yesu. Vai apro tolu le fea. SISDAC, ia tātou sāwa pali ma le mata o fie. Ai tangai e Tipe Britania Roma le tau pe sutolu sumarfa. Sumatoma sumarfa. Ia tātou sāwa pali ma le wha maoni. Walk honestly. Tātou sāwa pali ma le mata o fie. SISDAC tātou sāwa pali ma le wha maoni. E tu sa ma le ao. Fai tau Filipi momoro sumarfitu. Mai tau ina ia tutusa la Vaotuua mio. Ma le tala lelei. E ale tala lei, e Paia tala lei, a mio Paia. E mamā tala lei, ia mamā le a mio. Tutusa la tātou a mio, ma le tala lelei. E mawalunga le tāpula a le tala lei, e te tauna sa vali tātou SISDAC, i se tāpula a mawalunga. Sa vali ma le māta mofie, e tusa ma le ao, tusa ma le upumoni a le atua. Pafonga le Vaotuua o te le finei, ya Yesu le luka ni sutasi do sumalvano. Afu on faio ia bea, ia te pae o tō, ma ia hea i runga o tō uru. A wala lata ina Faaiuina o tō. Tau mai o tus Paia. Whaninga na tau poe fitio whaumulua, ma le whaupeto. Tau fie e Yesu, a ngego saune whaaleaka laulaki. Mai au ato te whaeanga whanua masami. Si o mātou mai whaamau whainonga o ona lea tue o rātou wau. O le mea mori mai whaamaoni. Ma whaamana o saungia Yesu tātou nu i le langi. E rosi tātou nu moni le langi ei. A le nu o saungia lea tue mua wau. O le ona e whao wau. O la tarata. Aisia, sauni Yesu e whaaleanga. Mai a whetara Yesu i si mea e tau nu. Whetara Yesu Yerusalema mai. Ma te ilu sufato sufitu ma te sumalvalu. E ui lawa na tere mana o no te o foftai e tu e pe le moa na foftai na turai. Ai le mawhai o tau. Fora whanora le tua. Luka le sumatasi o la whatafuna ina Yerusalema. E le ese sinsuia. Whamau le a oti tangata. E oti le mata pero fasotia tona ai Yerusalema. A mai ai o tolo te tere. Ofisini. Ai sa whatafuna ina Yerusalema. A whao ia Yesu. Fasioti tangata le aimo le tua. O e tūmara kumore le tua. A whana ia Yesu. Ana fora Yesu to te oti nei. A oto te pone. Ma te sufa o le sumarvalo. O oto te mata le oti na altino. A wea te utoro wha moe a ia le oti wha na sufa sutoro. E oti o ileri. E il wha moe talatu. O sauri ra ia le wha reanga. A manu pere tu a fono to le mea. E te pae o to. Tātou ai Failoma. Le COVID-19 leo tātou tuine e whaingoa pandemic disease. O le ringa o wha mai, wa fiai vaewa umare la rolangi atoa. Wha mai na misera nei Samoa e le whaingoa pandemic. Aisia, ngatai Samoa. Ai ta ua lo pandemic, rungo o ta milo aile la rolangi atoa. Leo whaitau o waselau, o tu wafe tangata oti. Aisia, pupone la rolangi. A oia mea umu isu te pae. A mai tu spiritania mai look up o mata. SISDAC, si eva aia na TV, ma e tu eva ai look up. Ma eva ai mea te tupu. E ai lunga o tauru. O lolo te mata e eino na mafufau. Mafufau nei. Awale mo ini o tato mata. Ma ai e mea tulai mai. The coronavirus. Ta tifia o wha mai maonge.
lockdown umang o SISDAC malo tuma le te fai nta po ingo fatas fememea ile lalangi ai le tau na fememea I fa na le tu SISDAC o ai lo taimi fate ese na be mar ponsa ine me fai ona e ofui of tau atotoa e tau wai mo Yesu tu wai mo Yesu so le aso e fio mai ai ma bena I tātou mo via I ola e whaavau I le tahao o lona toe fio mai lau tatalo le tuaina I aina le whaamiaka au tātou maua le avanoa e whaalonga le whaau le atua ma lau tatalo ina ia tō sina atini tātou ina no upu o leo te mamau le aso e fio mai Yesu ia wina I tātou mo via I ola e whaavau SISDAC wa I lona taimi whaate ese nga luenga le poisa ofui of tau e mo Yesu si o le aso e fio mai ai ma I Vaotuua o le au ona le lei ma le whamaoni e uru whare atu mo ni e ola e whaavau amen whaafitai le atu e lo upu whaafitai lo fisoso mai whaafitai whaafonga no mātou tunu man mātou te talo I nei mawhaina ngai ui pelo ngā pa ia whaatatunu ino mātou loto le talitonu I nei e whaava ai o mātou mata I le aolo fia ai te ina I mātou I taini whai o le soifuanga. Si no o, ta lātou lora nei, I le ola e whaavau le tai ao o lo toe fo I whaaro mai. Whaamia la maruenga I lona o te le lau langi atoa. O uona ai maise o lau whanau. Whaamia la mātou tunu o Samoa. Te lawa nei a veapine po kalama. Tō sina I sanganga I ata o Yesu, ma saunia mo le ola e whaavau. Wawana o Yesu mātou te olai. Whamangara no mātou seilo suafu, no mātou I whaola wole mātou tala tui nei. Amen. Natu le ua ta auto I le angatonu le whiau Faaiuina le tua le Sapati. Vaeluaga leo e whai ma whangatau mulmoli e le hauona le tua le sunga teitei awao ia Pastor Willie. Maiso le au whainga luenga Paia le tua e Faaleoina e le anganga whaafitai le neitu la fiafi. Manatu ele o toe posa silifia tātou ngā ruenga o au. I lau auna le tua o hawhi moe le whainga malanga. Ia o le whiau o ia tāpinaina. Whai lea ma toe whamanatu, toe whangu le tātou wola. Aho tātou iai te tono le upumonia le tua. Manatu le le fiafi mo le langa whawhitai tele. I le upu fola le tua. Leo o whai o na whaafonga i le nu o le tua. Le tu lao Sapati o le tua. O le mātou talo ia tauina ia whaamnia tele le tua I lau whaafonganga ngā ruenga o au le ne fiafi, ne Sapati. Whailo leo, whai ma whonga tau moli na ona le tua, ngai Pastor Willie, whaafitai atu ai, tātou watunu, ia o lo whaafonga mai, tāpua I mai, ia ala le upu whola le tua, le ne fiafi, ia o le toi whangu mo tātou, toi whangu mo oe mau. Ina ia mwhai on tā pena I tātou ainga, I le nātai au a tō whaina I le tua mo I tātou. Ia molele le nganga whaafitai tele, I le auna le tua le leitu lao lon Sapati. O la tātou Faaiuina, tātou Sauniga le ne fiafi, e ne Sapati, I le ingo Sauniga lau whai Pese.
Ave ia nei tūla, ave ia umasui, o le whanau, ai mai se lo ta mā malolo man malo, ia polo ta i vau pasta vale le teo. E me moli tele atu le whawhetai i le taitai a hoa o le Iosia. Le sunga ia pasta wili papu. Mo le Faaiuina mawalunga. Na Faaiuina, le nei vaiaso mo le aonanga si o to olua pasta Liutana. I to tono ngā ruenga ao. I le whamanatuina o ana launga ma le sona le nei vaiaso. E mamoli atu foi lo whawhetai tai mtanga ruenga tai tasi. Whapenisi le o whainga ruenga mo moli maumata ngofie. Na moli mawina maftanga au soifua o lana o auna. Le unga lua o lo Totalanga. O te whawhetai tele pasta wili. Mali komiti au au. Sunga tai mtanga luenga. Mamalu o mtanga luenga e fia. E kale sia tai tasi. Wo mai masani. Ono toa lo fatulai. Awala i seleni. Fungala au. Mea tau mafa. Mateo na tau. Tau a au ina mai. E lei so upu po se tala mawhai na whamatala ina. Ai e sa saa whaua mai le langi. So o tō manuia. Whatutumu me o whaaluina ma whangauina, ngangauina. Ono o lo o tō alo whatulai. Whawhetai te le lava. Soifua. Manaumia mawalunga o le langi se tu mo le tua o le au na inga luenga ale o vinga se tasi a Faatofa e tu mo le tua o lona lofa e tu mau e Faama Suaia fetala o sele au mau e se fata ape ele tu mau Yesu ale upumoni na oie te olai au na le leima le fama
nongo ai I lea so te leu ala tamai O matai fia vai Lea la totele E manu malo ai Manau mia e Yesu Ni au au na O lea tumu I lea lofa E fia fia pe whaingata O lea tumau e whamavau E le fefele tunga mau A tau mo le sao la tonga Le manui ai le ola Manau mia e Yesu Ni au au na O lea tumu I le alofa E fia fia pe whaingata O lea tumau e whamavau E le fefele tunga mau A tau